Makanya panritata, barang siapa yang membaca salawat Nabi Adam, kemudian nalepo cappa lila nasaba kanukunna, nassapuangngi ko matanna. Insya Allah, dena nakkacamata iyatu tauwe narekko macakkang pakkitana. Salawatna biasa. Pangulutta Nabi Yunus alaihi salam bersalawat ketika meninggalkan dunia dakwahnya. Bahkan matuju maneng tauwe ko sari bawang nasalai. Lao makkappala, dibuat lokasi e yang mekko balik. Di dalam perut ikan, alena pangulutta Nabi Yunus, dena paja ero la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ada yang mengatakan selama 40 malam. Jadi angka 40 di dalam Islam itu, Pak, tidak sembarang. Dena yaddampengi dosana. Maka dena yaddampengi dosana pangulutta Nabi Yunus membaca salawat. Pikkiri'na bali, tengkalinga pangulutta Nabi Yunus. La ilaha illallahul ghaffar, Muhammadur Rasulullah, Nabiyul Mukhtar. Iyanaro nabaca ro. Makkedasi to panritata, nigi-nigi to baca iyewe zikkiri'e, narekko lolongengngi sussa temmaka-maka, insya Allah ipitaiyangngi lalenna ko Puang Allah Ta'ala nalolongengngi urusan. Ilomoiyangngi jama-jamanna. Makkeda tosi to panritata salawat Nabi Ibrahim, la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dul amin. Makkedani to panritata, iyena lise pabbaressengnge. Siapa yang membaca ba'da sholatnya, setelah sholat subuhnya, insya Allah, ibelaiwi pole ko akasi-asilengnge. Jadi, dena namacipi. Makanya Nabi Ibrahim itu, Pak, sejarahnya itu, Pak, balu-balu. Iyaro narekko melo ri dalalia balu-balunna, nabaca yolo zikirina, la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dul amin. Iya mato pura upake iya wettukku mabbalu-balu. Paya pabbalu-balu to. Wassele'na alhamdulillah. Namo tengnga benni tette 12, tette 1, aga lona matinro talala mopa balu. Mati online. Nabi Ibrahim menjual patung berhala yang dibuat oleh pamannya Azar. Nalariangngi ro patungnge. Iya makkokkoe tetanggana wita patung ilariang. Namo wita ero karami ilariang toni, lamari ilariang toni. Pada cedde matu namo bola katoni ilariang. Pekkogi batena Nabi Ibrahim mabbalu. Niga melo melli patung ellini, narekko de melo melli pajaiwi, detto gaga gunana iyewe yelli. Tapi wassele'na tuli cappu balunna Nabi Ibrahim nappa mangeriwi. Padahal nagorang ko de melo melli ajjana, detto gaga guna-gunana. Kira-kira engka moga ko di seseta pa mabbalu-balu, makkeda ko melli elli ko de jana pajaiwi pa de to na magello balu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzala Muhammadan nabiyyan wa rasula mubasysyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi wa sirajan munira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi faman tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Sininna tomatoa malebbi nennia silessureng malebbi yang keri masero Puang Allah Ta'ala. Yang kami hormati seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, pengurus masjid, panitia Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta ibu-ibu majelis taklim yang sempat hadir, terkhusus kepada saudara saya, alena Ustaz Muhammad Syahrir yang membacakan ayat suci Al-Quran. Insya Allah sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrillah, iya muari munri pappuji nennia pere sallang. Pada itampai sikipai massalawa masse lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mamuarei asaniasanna atudangetta iyewe wenniwe, engka matoi ritu talle nallebbang, massanra massama. Nakkita Puang Allah Ta'ala nasaba barakka'na, napaturungngi siagaiwe egana pammasena. Wassele'na matu, weddingngi mancaji bubut temmawari ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, wedding topi mancaji paddagarageng ri lalenna atuo-tuongeng linota. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Makkeda onnaro protokolta uraian maulid. Jadi narekko makkedai uraian, malampe-lampe bicaranna, apa mabbicara sejarah. Tapi nasaba iye wettutta e cedde'mi, maka saya langsung kepada hikmah. Aga hikmahna dari apparengngerangnge yasengnge maulid? Yang pertama, parellu ipaham madeceng, iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ipakalebbii Nabitta tennianna karena pangka'na. Ipakalebbii Nabitta tennianna saba amegangenna waramparanna. Ipakalebbii Nabitta tennia to nasaba abbatirenna. Aga pale ipakalebbi Nabitta? Ipakalebbii Nabitta nasaba ampe kedo madecenna. Inilah salah satu tujuan ipegau'i yasengnge maulid. Jadi melaksanakan maulid itu mega rupanna gunana, tujuannya. Jadi desi wedding yappalewangi makkeda de nawedding ipegau. Bid'ah. Kenapa? Karena masing-masing memiliki dalil. Maulid pertama kali dilakukan itu diperingati dari Khalifah Fatimiyah pada tahun 363 Hijriah. Maka de nengka napegau'i Nabitta. De nengka napegau'i Nabitta, pada-pada pegau, tapi iyaro hakikinna maulid ri wettunna Nabitta, niga pammulaiwi? Alena amurena Nabitta, Abu Lahab. Magi marennui nasaba ajajingenna Nabitta. Nasaba marennunna nasaba jaji Nabitta, bahkan sampai membebaskan budaknya, napaleppo iyaro atanna ro. Gangkanna mate Abu Lahab, setiap hari Senin diringankan hisabnya, iringangi passessana Puang Allah Ta'ala. Marennu ro. Tania lagi selleng marennu jaji Nabitta, iringangi passessana nasaba ajajingenna Nabitta. Makkeda magi si pole naipegau yasengnge maulid. Batena tauwe marennu pa maddupa-rupa. Engka memperingati ko masigi'e, engka memperingati ko bolana, engka mappuasa, engka massidekka, jadi mega rupanna tu bateta tu marennu nasaba ajajingenna Nabitta. Magi na to mario nasaba ipajaji Nabitta. Makkedai Puang Allah Ta'ala ri lalenna Al-Quran malebbi'e, ajajingenna Nabitta engkai ritu mancajiwi pappenyameng maraja. Aga pappenyameng maraja? Nasaba engkana yutusu alena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai suro untuk nappagguruangngi yasengnge deceng. Jadi manessai ero napuada Puang Allah Ta'ala, ajajingenna Nabitta seddi pappenyameng maraja. Narekko nolongekki pappenyameng, makkedai Puang Allah Ta'ala ri ayat laingnge, "Fa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Narekko lolongekki pappenyameng tapaui, tabage-bage. Jadi Puang Allah Ta'ala to matuan. Makanya tadampona kamaraja, apa biasa mallali ada iyaro, narekko lolongengngi bantuan tauwe, nawerekki bantuan pemerintah. Iye wita mega de namelo pappau. Apa de nelo yaseng lolongeng bantuan. Iyaro wita de naruntu tapappau. Bahkan napendek ko Facebook e. Padahal makkedai Puang Allah Ta'ala, narekko lolongekki bantuan tapaui, lolongekki pappenyameng tapaui. Nasaba ajajingenna Nabitta bagian daripada nikmat, iyana melo ipaue, ipallebbangi. Magi nariasengngi ajajingenna Nabitta nikmat, disebutkan dalam surat An-Nur. Engka nengkaro nabbicara pangulutta Nabi Daud. Makkutanani Puang Allah Ta'ala, "E Puang, agaro pappenyametta kaminang mabencu?" Makkedai Puang Allah Ta'ala, "An-nafas." Iyaro nappase'e messu muttama. Magi naseng iyaro nappase'e merupakan pappenyameng mabencu? Magi tennia anre? Makkedai Puang Allah Ta'ala, iyaro nappase'ero, narekko kira-kira tellu esso de nanyawa, tauwe de nannappase, kira-kira mate. Tapi anrewe, tellu esso de nanre tauwe, wedding mopa tu. Terus kenapa dikatakan sebagai nikmat yang paling kecil? Nasaba iyaro yasengnge nappase de nakkeda anana to matua taneng-taneng olok-olok mannappase maneng. Mannyawa maneng, akses yang paling mudah de napake ongkoso. Makkedai to panritata magi tennia anre, iyaro anrewe tongengngi de to manre tellu esso, wedding mopa ipareng, tapi proses makanan itu memiliki proses yang panjang. Makanya makkedai alena Habib Lutfi, ketika engkau dihadapkan pada makanan, pekkogi batemu manre. Makkedai anak gurunna yasengnge Asep Saifullah. Iyaro yakko manre ka ubaca bismillah, ubaca toni paddoangengnge. Makkedai alena Habib Lutfi, depa tu bale muanre. Makkeda pekkoga male, makkeda pernahkah engkau berterima kasih kepada seluruh yang terlibat dengan makanan? Mappammula paggalungnge, mappammula pangoje'e, mappammula pappaberre'e. Jadi engka maneng pabbalu pupu'e, pabbalu racungnge, engka maneng koro. Makkeda pole ka manre ko bolana yanu, magi na nasedding mancaji lasami. Hati-hati, wedding jaji manreki ko bolana tauwe, yarega ko ki bolana manre nancaji lasa. Nasaba iyaro anrewe engka tau mapeddi atinna, na engka bate jarinna akko tu anre. Magi seddi pangoje mapeddi atinna depa iwaja iko paggalung. Seddi pabbalu pupuk mapeddi atinna nasaba depa yalangi alli pupukna. Jadi engka anre ro pura barakka. Makkeda pekkoga pale? Makkedai anre gurutta. Atterima kasih ki jolo koro ye manenna terlibat e ko di tujunna anre. Bagaimana caranya berterima kasih? Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Iyana dibaca. Makkedai tu tolino, salawati alemu, nainappa musalawati Nabitta, nappa ko manre. Pekkogi carana salawati ale, dibacani innallaha wa malaikah. Narekko tasalawati aleta, pada lona tasalawati maneng iya manenna rupa tauwe ku ilalenna lino. Makkeda makkoro, bateta matterima kasih, makkeda makkoro. Na magi na isalawati ale, pada lona isalawati iya manenna rupa tauwe, karena di dalam diri manusia ada Nur Muhammad di dalamnya. Jadi engka maneng tu Nur Muhammad ipunnai. Engkami macakka-cakka, engkami mapettang-pettang, engka to mapettang kapu. Ajana tu biasa, na mega to pusa, sininna lolongeng, sininna passala. To mattakampui. Biasanya makkace ko Nabitta engka macawe-cawe. Engka to mabela-bela, engka to mabela ladde, engka to pusa. Jadi, maddupa-rupa modelena, iyaro macawe-cawe wedding jaji macakka-cakka toi. Inilah kita adakan peringatan Maulid, barakkamu icakkaru memang parenggaratta, ibaca yasengnge salawat, ipamegai zikkiritta ri tujunna Nabitta. Silessureng malebbi nennia tomatoa malebbi yang dimasei ri Puang Allah Ta'ala. Di sini salah satu kelebihan to maddampeng ri tujunna Nabitta. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Man shalla alaika ya Rasulullah." Nigi-nigi to massalawat ri iko, siseng bawang, mega 10 alena usalawat. Narekko engka to massalawat ri iko wekka 10, wekka 100 usalawat. Makkeda tosi malaikat Jibril, "Man shalla alaika ya Rasulullah asyara marratin kulla yaumi." Nigi-nigi to massalawat ri iko wekka 10. Wakkatenningi naseng jarinna lete ri siratal mustaqim pada billa takkaju. Nigi-nigi to massalawat ko iko e surona Allah Ta'ala, makkeda malaikat Mikail, barang siapa yang bersalawat 10 kali dalam sehari semalam, narekko madanni matu, utiwirenni wai sikaca pole ri Telaga Al-Kautsar. Magi, apa iyaro pole to madangnge narekko madekkai, namutoni ipinungeng iya manenna uwaina tasi'e, de'to nasau dekkana. Makanya, narekko engkani natiwi malaikat Mikail uwai sikacae, weddingngi jaji de'na nato madekka, gangka esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Barakka salawat. Bahkan riwayat lain menjelaskan, nigi-nigi tau massalawat ko iko e surona Allah Ta'ala, makkeda malaikat Mikail, upaleppe'i pole ri akasi-asingengnge bolana iya tau. Jangankan salawat, seddi bola. Engka aseng burane Muhammad pammulanna asenna. Makkeda anre gurutta pattasawufu'e, narekko engka bola, engka ana'na burane napammulai asenna nasaba Muhammad, mabela pole ri sussana tau itu dalam bola. Barakka'na asenna Nabitta, asenna bawai. Makkeda magani pada anakku, takkalani degaga asenna Muhammad. Tambai. Silessureng malebbi nennia tomatoa malebbi yang diamasei ri Puang Allah Ta'ala. Jadi berkah salawat, jangankan diri napagguruangngi Puang Allah Ta'ala. Nabi-nabi terdahulu bersalawat. Pangulutta Nabi Adam alaihi salam, wettunna ipassu pole ri suruga. Gangkanna nabaca, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Tuli gora pangulutta Nabi Adam. Ada riwayat yang menjelaskan selama 40 hari. Engka to kuada makkeda 40 taung. De'na yaddampengeng dosana alena pangulutta Nabi Adam. Setelah ditelusuri dalam kitab hadis, ternyata iyaro aya'e gangkami koro. "Wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Tapi ri lalenna kitta haddese'e engka soppunna iya bicara. Iyaro paddoangenna Nabi Adam nasoppungngi. "Allahumma inni as'aluka bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." E Puang, mellauwi nasaba atongengenna asenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Waghfir lana, waghfir li kulli dzunubi." Taddampengengngi sininna dosa. Baik, mau kata waddampengeng ada. E Adam, tegi monro mupahang ero asenna Muhammad ro? Tegi monro mita engkaga pura mengkalinga? Aga naseng pangulutta Nabi Adam, "Lamma khalaqtani wa nufikha fi ruhihi wa rafa'at ra'si." Wettunna tapancaji ka Puang, kemudian kita tiupkan ruh ke dalam jasadku, upacongai ulukku, witai asenna Muhammad ko tianna aras. E Puang, muddani ka ko iyewe punnai aseng. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Muddani kuga?" Makkeda, "Muddani ka." Pekkogi carana pale to siruntu? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Engka salawa mubaca Adam." Aga nabaca pangulutta Nabi Adam? "Marhaban ya habibi qurrata aini ya Rasulullah." Narampeni anre gurutta, iyana nabaca pangulutta Nabi Adam, naita ku kanuku indo jarina alena Nabitta. Siruntuki, jadi pada lo mappido pun. Jadi iyaro HP mappido pun, monri mani ini, jolo alena pangulutta Nabi Adam. Yakko iyaro melo ja bangga-banggana, makkeda iya mega dataku, makessing HP-ku, wedding mappido ko. Apa wita yang beda makancang, iya zaman kita sekarang ini semakin parah. Sini nenek-nenek mappido ko, masselfie, taddampengeng kameraja. Iyaro wita ko masselfie tauwe, makkeda itu gurutta, yang senang dengan selfie, nafoto alena, itu tanda mengalami gangguan kejiwaan. Mati masele. Bagi tandanya, iyaro ko nafoto alena tauwe masselfie, degaga malempu-lempu manaha ulunna, pasti keru. To malasa. Makanya ko panritata, barang siapa yang membaca salawat Nabi Adam, kemudian nalepo cappa lila nasaba kanukunna, nassapuangngi ko matanna. Insya Allah, dena nakkacamata iyatu tauwe narekko macakkang pakkitana. Salawatna Nabi Adam. Pangulutta Nabi Yunus alaihi salam bersalawat ketika meninggalkan dunia dakwahnya. Bahkan matuju maneng tauwe ko saribawanni, nasalai. Lao makkappala, dibuat lokasi e, yang mekko balik. Di dalam perut ikan, alena pangulutta Nabi Yunus, dena paja ero la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ada yang mengatakan selama 40 malam. Jadi angka 40 di dalam Islam itu, Pak, tidak sembarang. Dena yaddampengi dosana. Maka dena yaddampengi dosana pangulutta Nabi Yunus membaca salawat. Pikkirita bali, tengkalinga pangulutta Nabi Yunus. La ilaha illallahul ghaffar, Muhammadur Rasulullah, Nabiyul Mukhtar. Ya, kalau nabaca, no, makkeda si to panritata, nigi-nigi to baca iyewe zikir e, narekko lolongengngi sussa temmaka-maka, insya Allah ipitaiyangngi lalenna ko Puang Allah Ta'ala nalolongengngi urusan. Ilomoiyangngi jama-jamanna. Makkeda tosi ko panritata salawat Nabi Ibrahim, La ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dul amin. Makkedani to panritata, iyena lise pabbaressengnge. Siapa yang membaca ba'da sholatnya, setelah sholat subuhnya, insya Allah, ibelaiwi pole ko akasi-asilengnge. Jadi, dena namacipi. Makanya Nabi Ibrahim itu, Pak, sejarahnya itu, Pak, balu-balu. Iyaro narekko melo ri dalam balu-balunna, nabaca yolo zikirina, La ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dul amin. Iya mato pura upake iya wettukku mabbalu-balu. Paya pabbalu-balu to. Wassele'na alhamdulillah. Namo tengnga benni tette 12, tette 1, aga lona matinro talala mopa balu. Mati online. Nabi Ibrahim menjual patung berhala yang dibuat oleh pamannya Azar. Nalariangngi ro patungnge. Iya makkokkoe tetanggana ita patung ilariang. Namo mita ero karami ilariang toni, lamari ilariang toni. Pada cedde matu namo bola katoni ilariang. Pekkogi batena Nabi Ibrahim mabbalu. Niga melo melli patung ellini, narekko de melo melli pajaiwi, detto gaga gunana iyewe ellini. Tapi wassele'na tuli cappu balunna Nabi Ibrahim nappa mangaribi. Padahal nagorang ko de melo melli ajjana, de to gaga guna-gunana. Kira-kira engka moga ko ri seseta, Pak, mabbalu-balu, makkeda ko lo melli-elli ko de ajjana, padai, Pak, de to mabalu-balu. Tapi tuli tarana iyaro. Makanya, makanya to panritata bisa pabbaressangngi, bahkan diabadikan di pintu Ka'bah. Taroki koro pintunna Ka'bah ero. Iyaro sikkirina Nabi Ibrahim. Silessureng malebbiku, riamaseri Puang Allah Ta'ala. Nappi bicarana salawat. Depa na dibicara ampe kedona Nabitta. Tapi makkedai itu Nabitta, ketika nabi-nabi terdahulu bersalawat kepadaku, iyaro naseng idi ummakku narekko meloki massalawat ri aleku, mappasengka naseng Nabitta. Aga pasenna Nabitta? Mappasengka barakkuammengngi musalawakika, musalawaki toi nabi-nabi majjoloe, turu pekkogi musalawakiku, nasaba nabi-nabi terdahulu itu diutus pada-pada mato iya naseng mancaji suro. Narampeni alena Imam Nawawi di dalam syarah hadis Arba'in. Makkeda nigi-nigi to bacai salawat nappagguruangngi Nabitta. Ini sama halnya bersalawat kepada nabi-nabi terdahulu. Dan barang siapa yang bersalawat kepada nabi-nabi terdahulu, insya Allah, pura dena ipitangngi sussa iyatu tauwe ilalenna iyatu essoe. Pekkogi salawatna nappagguruangngi Nabitta, narampe Imam Nawawi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa shalli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa shalli ala sayyidina Muhammadin fin nabiyyin, wa shalli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa shalli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Ojo. Tabara. Tabara. Mai, saya. Dibaca tiga kali setelah sholat fardu. Insya Allah, segala bentuk urusan, segala bentuk jama-jama, nabantu itu Allah Ta'ala urus. Bahkan di dalam kitab hadis Arba'in itu terbebas dari berbagai macam penyakit-penyakit. Apa iya tu kita mancaji lasa di kokotai. Yang kokoki kota monro bersiap untuk menghadapi berbagai macam penyakit. Magi, mega ladde rupanna anre. Engkani sosisna, engkani hotdogna, engka maneng. Ini juga bagian dari penyakit. Nah, iya to lemmakna makko, to maksidi COD. Namu sanggara, pe COD to. Monro ni nakini makkunrai makuttu mannasu. Pabbalu basso naita, pabbalu basso sila palempa. Pabbalu karpe lalo iya sila cicil. Daster lalo iya sila enreng. Iya maneng rupanna bempai, engka manenni, kali dona Perancisna, dona Inggrisna. Ini COD. Jadi, siolokki itu sibawa lasa. Lalu bagaimana mengantisipasi? Makkedai iyaro anre gurutta riolo, magi iyaro tomatoawe na cedde-cedde matta siulunna. Cedde-cedde matto siuttuna. Cedde-cedde pattisi wettanna. Magi nasaba alena mi melo manre agaganna calalena. Dena melo massidekka. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Palliseki ko passidekkamu." Aga bettuangenna, iyatu passidekkae weddingngi mancaji pabbura lasa. Jadi najanciki tu Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi tau malabo mabessa. Najanciki Puang Allah Ta'ala, tellu pole iyatu tauwe. Nomoro seddi ilamperi umurunna. Nomoro dua mancaji pabbura lasa. Nomoro tellu ditambaiyangngi dalle. Ini perlu kita garis bawahi, ditambaiyangngi dallena. De nakkeda Puang Allah Ta'ala, isempoiyangngi dallena. Sisala itu ketika Allah mengatakan dimudahkan rezekinya, sibawa ditambahkan rezekinya. Narekko makkeda Puang Allah Ta'ala isempoiyangngi dalle'na, berarti majjama pa, makkareso pa, nappa napole dalle. De'ga narekko makkeda Puang Allah Ta'ala itambaiyangngi dalle'na, namo de' nappallau, wedding pole dalle. Makkeda engka galaleng. Iyaro pangulutta Nabi Musa ketika berdoa kepada Allah, iyaro pangulutta Nabi Musa sipabbicara sibawa Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, seddi parellau maladde ku idi, tappa mateni kasi Fir'aun, de'to gaga guna-gunana tuo. Tuli naseng alena Puang. Ternyata wenni-wenni ro nagala uleng de' naitarima paddoangenna pangulutta Nabi Musa. Nabi ye sipabbicara Puang Allah Ta'ala, itolla paddoangenna. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Eh, Musa, lokka pale mujokka-jokka ko istanana Fir'aun." Nabi Musa menyamar sebagai rakyat jelata, nappi ko mangolo ko pintu gerbangnge iwerengngi sumbangan. Tama ilaleng setiap pengawal, keluarga-keluarga pembantunna Fir'aun, alena maneng, iya maneng Fir'aun panrei matuiwi. Makkedai Nabi Musa, "Iyena kapang ena itolla ena seni paddoangekku." Magi Fir'aun tongengngi madoraka ku Puang Allah Ta'ala, tapi napunnaiwi sipa alabongeng. Fir'aun madoraka ku Puang Allah Ta'ala, napunnai sipa alabongengnge, iwerengngi pallabbireng. Innallaha la yukhliful mi'ad. Iyaro Puang Allah Ta'ala de' nengka napasisala jancinna. Aga pallabbireng napunnai pangulutta, aga napunnai pallabbireng alena Nabi Musa? Yang pertama, ilamperi umuru'na. Nabi Musa mello doangengngi mate, de' namate. Yang kedua, mancaji pabbura lasai. Fir'aun seumur hidupnya de' nengka ilolongengngi sejarah atau riwayat yang menjelaskan makkeda iyaro Fir'aun pura malasa. Engka ga de' engkalinga makkeda iyaro Fir'aun malasa? De' gaga. Eh, pani tau e. Tadi rekaman ni. Pattalui. Yang ketiga, jancinna Puang Allah Ta'ala itambaiyangngi dalle'na. Fir'aun, de' gaga najama tuli majjello'mi, mattuli tattuli tattambai dalle'na, padahal egana tau napanre. Makanya ketika Nabi Musa menyamar sebagai rakyat jelata, tama koro, nappi mangolo, de'pa gaga napau, yalanni bantuan. Yalanni sumbangan. Iya tosi idi, mappadani parellau-parellau-e, yakko tanasi yolo surat pengantaran pole lurah. Pole moko malapor ko Pak Lurah. Makkedai Ustaz, Pak, iya matu panti asuhan pole Bulukumba, pole Bantaeng, magi na sini pole Sangihe engka pole. Terkait itu misal. Tapi bagaimana menghadapi itu? Yakko pura iya siseng, biasa tu naponasi sibawanna, ko makanja ko ro malabo. Lopi si lo. Jadi ko manini na iya, tim malam lagi biasa, walani tak dua sebuah kadang itu bawa biar kuah ko pakai malam. Selesai lagi penelitian, kurang lebih yang ke yang masih di Puang Allah Ta'ala, sifat alabongengnge, makanya mappaseng itu ada di gurutta. Makkeda bennengnge engka lebbi-lebbirenna, lebbi moi tu mabbali bola sibawa pellolangnge, pangaiwe, daripada mabbali bola sibawa to sekke'e. Yakko mabbali bolaki sibawa pellolangnge, engka misa tujuangngi. Tette sepedata, tette sangkalata, wedding alena itanai. Makkedai tette sepedaku, ko tette ko male sibawammu. Ya mako tesekke ye mabbali bola pada salam. Manuk nanasu, baunna bawata-wata. Idi mappegau, alena de nanasu siminggu. Apa itu nasi bela, to sekke sibawa parellau. Silessureng Nabi, ternyata orang Nabi jadi kan saya mengatakan, makanya ia orang kalau gurutta waktu ku massikola jolo. Eh, anak, baja sangadie engka dallemu messu ri kampung atau ri nayokki toko ustaz, ustaz. Itai punna bolae. Yakko mabessai iyaro naseng lakkainna, yakko mabessai naseng benena, masekkei lakkainna, abbanniko manre ko tu. Iyamo naseng narekko mabessai iyaro lakkainna, masekkei benena, alani tasemmu madde, mappate malupu ko. Makanya makkedai gurutta, yakko meloko salai bolamu, mulo kamponna tauwe maccarama, baca satu surah. Quran surah Al-Quraisy, li ilafi Quraisyin ilafihim rihlatasy syita'i was-saif. Lettu dicappa. Nigi-nigi to baca iyewe surah Al-Quraisy, insya Allah, dua kennai ko kamponna tauwe. Nomor seddi, dena namalupu. Yang kedua, dena nametau. Jadi dua tu polena, de to metau ko kamponna tauwe, de to malupu. Aga bettuanna de to malupu, bettuanna tuli marica iyaro ciloloe. Tuli malompo pole dalle'e. Makkeda kaya namo de musalai bolaku ku mubaca to. Makkeda magi na ibaca naseng melo ki lo kamponna tau, makkeda kada mallalaka ji, mallalaka melo lo akhera. Jadi tuli nabantu ki iyaro Puang Allah Ta'ala karena barakka'na seddi surah yasengnge Al-Quraisy. Onnangnge, depa nassempajang mangaribi tauwe, na bismillah Puang Haji. Makkeda, "Eh, tolong aku manre tolong." Makkeda, "Ka barakka'na kapang ilapi." De wissengngi makkeda Puang Haji ga malabo. Apa tau to mabela ki pole-pole lo maccarama ko kamponna tauwe Allah. Namu tiga minggu de to gaga kasi. Tapi tanya to kampung tawaseng, tanya. Silessureng lebih kenanya teman-teman lebih yang dia dimasih Allah Ta'ala dari manfaatnya dari tupa. Yang terakhir dia menentukan. Engka kada sifat bicara Allah Ta'ala sibawa lino. Makkutanai lino ku Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, aga gunana tapancajika?" Tatanriangngi langi'e, talebbangngi tanae. Aga gunana tabelo-beloi takkasaba wettue, talisewerika sininna anu tatakkajennengngi lai kamar. Sementara puraku tapancaji, Puang, magi tuli tatuna-tunai maka ko ri lalenna Kurangnge. Hampir setiap kata dunia di dalam Al-Quran dihinakan oleh Allah. Magi tatuna-tunaika, Puang, aga to gunana ipancaji. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Eh lino, tennia aganna utunaiko, bukan apanya saya rendahkan engkau di dalam Al-Quran. Siaga egana to massilessureng de nasewa ada gara-gara iko. Siaga egana to mabbali bola, mabbali balu de nasewa ada gara-gara abbalukeng. Siaga egana anak-anak tomatoa siassakkareng gara-gara mana." Passaleng agama, simata lino mani bawang lino tauwe makkokkoe. Dena gaga melo sibantu. Sehingga asas gotong royong mulai hilang. Iyana melo iyello tulungi siaga ongkoso'na. Iyana melo iyello bantuanna siaga wajana. Gangkanna apa yang terjadi? Sisungke waramparang tauwe makkokkoe. Bahkan biasa lalo nalessu si ada, massajing watakkale temmassajing waramparang. Bahkan iya mo mega, iyana degaga waramparammu, namo sajimmu de tu naissekko. Tapi iyana mega waramparammu, ega pa nureta. Nureta kui. Tappo ta kui. Sisenna matu parellu ki, jadi mate maneng degaga melo pabantu. Makanya iyaro iya narekko engka melo upegoppa, de memang melo mappopo. Berhasil kopi anak panaisseng tauwe. Ucacca ladde ko mega parote si nappa degaga melo pabantu. Iyana melo mappabotting, tappa dimenre. Kenapa? Karena sudah diukur dengan materi. Gangkanna maloppo ade'e na iya agamae. Passalenna iyaro matu efekna, masoli dimenre. Magi dia tappa dimenre, na deceng dicarita, masiriki ustaz. Makkutana matu baru-baru masih ada dimenre, makkeda sikoi, makkeda magi na cedde. Ya, na cedde, podangi, tambai pale. Iko melo bisa mana cedde. Ipodangi matu mega kasi naseng, tongeng muaga. Na de ko mateppe. Karena diukur dengan materi, mega na kallolo metau botting gara-gara dui menre. Lebbi pi egana anak dara, satu mata tawakka jadi masuk. Selesai lebbi dan dia mau lebbi yang dari pasal malah. Makanya kau ni waktu aku papasan atau dia doa. Tannia to asogireng pada tiwi pi masanna. Tannia to accereng cappa pesanna pada tiwi pi masagena. Tannia to abbatireng pada tiwi pi salewangeng. Na iya asennagengnge asalewangengnge, taggattungngi bateta, wedding timpa lajaki tullempena Puang Allah Ta'ala, namungka-mungkata paccicca lempu ri parenggaretta ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Yakko tuli tassioni atitta untuk paccicca lempu ri menggarangngi Puang Allah Ta'ala, insya Allah, jaji tu matu ampe kedo madeceng. Namutoni degaga waramparang narekko ibolai moi ampe madeceng. Nasaba deya manenna waramparangnge natiwi tauwe manyameng. Mega tau mattikka bolana, mega otona, liwa ega saldona, tapi de nulle mattinro matanna. Ma, sining waramparang. Nyameng pa nyawana yanu, pura si melli gaga. Nyameng pa nyawana yanu, pessu si oto baru. Tadappo engka. Iyatu nyamenna tauwe, akko itu pakkitanna to laingnge monro. Idi tomi tu makkeda manyameng, pura passu oto baru. Tapi de nulle matinro matanna, pasti ni anu cicil maneng. Nyameng pa nyawana yanu macantik benena, idi tomi makkeda manyameng, macantik benena, tapi pannokoreng. Jadi aja mo taempuri nyamenna tauwe. Apa iyatu narekko itani nyamenna tauwe, na yempuru biasa itu melo kacue-cue. Berhasil balutta yanu, aga na balu pakeang, melo tokka balu pakeang. Berhasil yanu na yanu, nyameng pa nyawana 20 juta siuleng. Aga na pigau, massarawali. Melo tokka to sarawali, apa dikago dalana? Mala dui ko BRI, danaku. Dibangun wale, sarang wale. Tellu taung tettong nasarangnge, degaga wale tama, sarang penno. Tanggal 1 masemmenni. Tanggal 2 massoku di pamelo ko passinge'e. Makanya makkeda itu tomatoatta riolo, lebbi moi tumpuk nalellungnge polisi daripada nalellungnge tanggala. Makanya aja muka ita-ita. Rasulullah Nabi katanya teman-teman ini yang dia masih Allah Ta'ala, pasal paccappureng. Engka tu pasenna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkeda aja mupalalo latu matanna essoe wekka dua. Narekko de'pa mello addampeng ko Puang Allah Ta'ala, mello addampeng ko jamanna padatta rupa. Pekkogi carana baca istighfar minimal 70 kali sampai 100 kali. Yakko tulle palebbiwi lebbi kanja pasti. Barang siapa yang ahli dalam istighfar setiap subuh, insya Allah, de nasappai laleng jama-jamanna ijellokengngi ko Puang Allah Ta'ala. Istighfar. Makanya, yakko tuli masussa iyaro penaddita, astagfirullah, wekka 100. De namelo menre abisangi, astagfirullah. Wekka 100. Maressa maluki, masussa jama-jamangki, anak-anak de namelo mattuju. Astagfirullah, wekka 100. Aga mega inretta tawajai. Ucapkan ini rajin apa, astagfirullah, mesti tahu. Yang kedua, doakan orang lain. Magi, pekkogi carana ipake doa tauwe. Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat. Narampe anre gurutta pattasawwu'e, nigi-nigi baca iye wekka tellu wettunna melo matinro, de nagaga tau masere ati, mapeddi ati mita iya tau. Jadi narekko meloki macantik Bapak Ibu, detto naparellu makkeda masoli pameddae. Apa iyaro kita mega makkokkoe, engkani PRL na, engkani MS Glow, engkani siang, engkani malam, kemana? Jangan mau bisa nih, Pak, kebetulan ini cuma makkunrai to. Itu naparellu iyaro. Engka tu napagguruang agamata e, narekko to pura cemme-cemme, aga ibaca, "Alhamdulillahilladzi ja'ala ma'an tahura." Nainappa ilepo cappa kanuku, nappa yassapuang ko sininna watakkale. Kenapa kuku? Karena kuku ini adalah mulus. Tuli mammulus tu iyatu kanuku. Sagalinna kanukunna paggalungnge. Yang kedua, doakan orang lain. Kenapa? Nasaba macantik magarettana tauwe, majana tappana, tergantung iko pakkitana tole. Kecantikan itu relatif. Apa bentengngi makkeda iya payasa macantik ko maputei, dena natarala to bolongnge. Bentengngi iya payasa macantik ko pura bottingngi, degaga tawana pakkaritingnge. Tapi apa pale? Relatif. Makanya doakan orang lain, degaga to masussa peneddinna narekko iyellau doangengngi madeceng. E Puang, taddampengengngi dosana iya manenna rupa tauwe. Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat, iya manenna sellengnge burane makkunrai. Makanya tagguru iyaro mello doangengngi bali bolata. Tagguru mello doangengngi sikampotta. Tagguru iyaro, e Puang, kaje tu kasinna e, bali bolaku e, dena melo tarala balu-baluna siangassoni, degaga pengantinna, Puang. Ko tengnga benniwi makkeda Nabitta, nigi-nigi to mello doangengngi tauwe, sisaki mello doang wekka pitu lisu paddoangenna untu alena. Jadi iyaro tagguru iyaro. Makanya Rasulullah berkata, "Janganlah engkau bekerja untuk dirimu dan keluargamu, tapi bekerjalah untuk orang lain, maka Allah akan membalas tujuh kali lipat daripada yang kau lakukan." Wekka pitu kali pitu. Jadi tello doang, e Puang, karena si bali bolaku e, de nulle pasirapi anre, namagi-magi nasiruntu jama-jamanna iya sicoco e. Nah, ko siruntuni matu jamanna, na berhasil tona ha, madeceng tona ha, aja kota padai maka iya tu mello doangakku. Saudara-saudara lebih dan yang lebih yang saya mau Allah Ta'ala, saya kira cukup sekian, tamat saya. Dari laporan itu pada lawan dan main kepada mello doang. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wasahbihi ajmain. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ighfir li ummati Muhammad. Allahumma arham ummata Muhammad. Allahumma jabur ummata Muhammad. Allahumma astur ummata Muhammad. Allahumma inna na'udzubika minal kufri wal faqr, wa na'udzubika min adzabil qabri, la ilaha illa anta. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Billahi taufiq was sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.